Wy'n gwybod sydd beth yw e i golli plentyn, Mari. Ger y llaw i fi. Allai ddim. Mae'n debyg erbyn hyn bydde dros 30 o wahanol wledydd ar draws y byd wedi prynu'r gyfres gyntaf. Mae'n bryd sydd yn ôl. Gad fynd o'r gorffennol, Tom. Mae llwyddiant y gyfres gyntaf wedi rhoi pwysau arni gyd i wneud yn siŵr bod yr ail gyfres yn dda. Doedd neb yn gwybod os oedd yn mynd i weithio neu ddim, ti'n modd? Y peth mwyaf diddorol am y sioe ydy wrth gwrs y sgwennu a'r perfformiadau, ond y tirwedd a'r byd yn ei wedi creu. Wy'n credu bod pob cymeryd i chi'n chwarae fel actwr. Fedrwch chi ddim cael gwared o'n chi fel person. Mae rhaid i fi caru pob cymeryd fi'n chwarae. Hyd yn oed os yn nhw'n tyrants, ti'n modd? O le gathon ni rain ten? Mae'r pethau sydd yn digwydd yn yr ail gyfres yn lot mwy syliedig a fwy fywyd ti'n modd? Mae'n lot mwy yn bersonol. Mae jyst yn braint i fi nawr i gael y siawns i jyst i ddangos ochrau arall o'i bersonoliaeth. Mae perthynas Matthias a Mared yn un diddorol, cos mae'n newid o hyd. Ond mewn ffordd, mae'n tensiwn rhwng y ddau, ond mae'n lot o respect yna hefyd. O'r dechreuad, oedd y cymeriad yn gryf, a o'n i'n dwlu ar y ffaith bod hi'n dod o'r tir, bod hi'n ferch lleol, bod hi'n nabod y cymdogion, bod hi'n nabod y tirwedd. A fi'n credu yn yr ail gyfres, mae'r cymeriad wedi datblygu yn y ffordd ble mae chyfeillgarwch chi gyda Matthias yn datblygu. Mae'r berthynas yna'n parhau ac yn dyfnhau. A hefyd gyda Sian, ti'n gweld bod Sian a Mared yn gynnu mlaen ac yn gweithio'n broffesiynol gyda'i gilydd. Coffi. Diolch. Ni falle'n gwybod llai am cymeriadau Sian Owens a Lloyd Ellis. Ni yn dysgu chydig mwy amdani nhw wrth bod yr ail gyfres mae'n mynd yn ei flaen. Fi'n licio chwarae gyda'r ffaith bod Sian a hookups a mae'n gwybod pwy i ffoniau, pwy i ofyn am beth. A mae hwnna'n dod allan yn yr ail gyfres yn sicr. Be fi'n gweud yw, allan nhw wedi helpu fe wneud cysylltiadau? Hunllef Sian fydde bod pobl yn gwaith yn gwybod beth yw i bywyd hi tu fas i'r gwaith. Yn ôl cyfrifon y cwmni llynedd, dim ond dal i ben i'ch mewn y dŵr mae e. Bach yn y ffarm yw e, gael ei gwni mas yn y glad, tu fas i Aberystwyth. Garwyr i gyn lan, ond ma'n y fecanic ne. Mae cymeriad prosor rhywbeth o ddirgelwch, fi'n meddwl. Dim lot wedi cael ei ddatgelu yn y gyfres gyntaf. Fydd mwy yn cael ei ddatgelu yn yr ail un o sut mae fe'n byw, sut mae beth yw bywyd cartreg a beth sy'n neud y dyn yw e. So hwn yn deg, sir. Caiad y geg! Mae'n credu bod e'n eitha frustrated efo prosser, y pŵer sydd gyda fe, hefyd y ffordd mae fe'n cerdded o gwmpas y byd. Wy'n credu falle be mae prosser yn trial wneud yw arwen Matthias tuag at rhywbeth yn y darlun mawr nawr, ddim unrhyw achos unigol, ond yn y darlun mawr y gyfres. Wyll ti siap pwy Mae fe'n tueddu gadw Mared lawr, i'n meddwl, dwi'n rhoi digon o gyfle iddi ddatblygu. Ond dwi ddim moyn sefyll lan iddo fe gormod achos mae'n ofn cael ei diswyddo. I swyddi yw'r beth mwyaf pwysig yn y byd. Action! Mae gwallt malu chydig yn hirach tro yma. Mae rich a'i wallt yn chydig bach yn wahanol achos na be oedden nhw yn teimlo bod nhw isio ac o'n i'n meddwl bod o'n siwtio fi. OK, come on, Lloyd! Dyn ni ar top mynydd 1 munud, 2000 o droedfeddi uwchben lefel môr, a wedyn ni, ni'n ganol Aberystwyth wrth y môr, ti'n modd ar y prom. When we block, we work out where the actors can go. We work out the important line of each particular scene, and we try and bring that in conjunction with the location, because the location of Hinterland is as important as the character. Dyn ni byth yn saethu yn trefn y sgript, so yn swyddi yw cadw nhw yn yr un gwisgoedd ar gyfer yr un diwrnodau. Lladys i fenwyn y plant! Chi! Ni stopwch chi! Stopwch chi! Byddwn ni'n gobeithio bydde pobl yn rhoi cyfle i ni i ddatblygu popeth yn ddyfnach, yn fwy tywyll, a mae'r lleoliadau sydd gyda ni wedi bod yn anhygoel. Lle mwyaf bendigedig allwch chi gael yn y byd. Mae fe'n wirthiol ar y sgrin yn yr ha, a mae fe'n wirthiol ar y sgrin yn y gia, mae fe'n rhoi pob peth. Mae gymaint o ddrama, a mae fe'n gymeriad i hunan yn y gyfres. Y Gwyll, bob nos Sul am 9 ar S4C.